jauh-jauh tu parsaoran. Dihamu amanami, inanami, dongan sahuria nahinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Tongon di bagasan minggu patoluhon dung Epipaniason, saroha do ruas dohot parhalado ni Huria Kristen Batak Protestan, marningot dohot makamuliatehon, naung 50 tahun perdalanan ni ulaun marbarita nauli na hinobasan ni Huriata di Pulau Rupat, marhite biro sending manang pekabaran Injil HKBP. Gudang matongon na binahin ni Jehovah Tuhita, jadi marhilas ni Roha Mahita. Marhite biro sending HKBP, nunga ditongos Tuhata aka perbarita nauli tu Pulau Rupat, alani lamgada bilangan ni halak na porsea jala taruli di haluaon na pinatupa ni Tuhata Yesus Kristus. Gudang matongon na binahin ni Jehovah Tuhita, jadi marhilas ni Roha Mahita. Anggiat marhite na makalason dohot na makamuliatehon tu Tuhata, naung 50 tahun ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat, lam margogo Huria Kristen Batak Protestan, laho pahisaton dohot pahebakon pakobasion di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat, dohot disadok portibion di bagasan haporseaon natugu tutuhata. Gudang matongon na binahin ni Jehovah Tuhita, jadi marhilas ni Roha Mahita. Alani tapasada marohata dohot pikirata, laho marsomba tu debata, tapuji maibana, marhite ede, buku ede sian HKBP nomor 135 ayat sada sahatu napatoluhon.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu di amay, na mga rorohita siyan gonggoman ni haholomon, jala na paucat tita tubagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, ama namarasi roha, hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami, ala di jauho hami sian haholomon tuhatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai dirajai todim mana badiai mahami, asalam gada haporseaon nami, jala asalam badia pangarange nami, unang marlidang binahen ni portibion, asa sahat tami rap dohot akan na porsea di goarmu, tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian buku ede HKBP nomor 136 ayat sada dohot na paupaton. Tatangihon mapatik ni debata, ima natar surat di Matius 20 walu, ayat 10 sia sahat rodi ayat 20. Lao mahamu, podai hamuma saluhut bangso, didi hamuma nasida tubagasan goarni ama, anak dohoto di parbadia. Laos ajari hamuma nasida mangaradoti nasahata, naung hupatikot tuhamu. Ai idama, sai na dong anakku dohamu ganup ari, rasira saro ajal ni hasianganon. Atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon lahobar tupatikni. Amin. Maredehita sian buku ede HKBP nomor 134 ayat sada dohot ayat 2.
tatopoti madosata nagodangi, tapaudu be marohata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manag pigahali hami ro tujolom, huhilala hami, rikot do asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alai ido umbahin na hupaseret hami, diri nami sadarion di jolom, jala huparhotopot hami, tung na jotjot do hami manibil sian akka dalanmu nabadia somon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya jolom, ala ni dosa nami alay dang di halomohod roham hamatean ni akka pardosa, alay hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami, dohot pangalosyon nami, marhite-hite pangulo nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami, marhite-hite panidangion dohot hagugoon nito di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majauho, asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Laos tabigema baga-baga taringot tu hasesan ni akka dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan na saleleng nileleng na di ibana, hasangapon madidebata na digijang. Amen. Kor gabungan parpuan.
Maredihita sian buku ED HKBP nomor 515 ayat 1 dohot ayat 2. Ringkas mata Bapa nang monang Kristus adeko asestan niaka dosai tikor ni Tuhan tali monangani ringkas mata Pabon nang monang Kristus Oar mata Pabon tulian tanon alimo namang gohi totong rohat taon magogonay nasodong kalunay Oar mata Pabon tulian tanon Hata ni debata turpuk epistel di bagasan minggu sadarion imana tersurat di buku Nehemia walu ayat sada sahat rodi ayat walu. Tajahama margati sore. Dungi marluhut masa dok bangsoi hirasa halak do tualaman na di adopan ni bahal partuaehan. Akka didok nasida matu si Esra si boto surati. Asa diboan buku patik ni si Musa naong tinonahon ni Jehovah tuhalak Israel. Jadi dibuan malum Esra mapatiki tu adopan ni luhutani. Tu adopan ni bawa dohot paropuan. Rodi sude halak akan namar roha manibangi di artia bulan si pahapitu. Jadi majaha maibana siani di adopan ni alaman mardonokon bahal partuaehan sian buha siang ari sahat rodi hosniari di adopan ni akabawa dohot paropuan dohot halak akka namar roha jadi pinggol ni sadok situan ni natoropi mananginangi tuhata ni buku patiki. Alayang Gusti Esra si boto surati jongjong do di atas parjamitaan sian hau naung binahen nahian tu ulaunon jala jongjong di labungna do Matia Sema, Anaya, Uria, Hilkia, Dohot, Maisea. Di Siamunna, jala di Habirangna, Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, Dohot, Masulam. Dungi di paherbang si Esra mapustahai di adopan ni mata ni sadok situan natoropi. Ay tumibo do ibana jongjong sian sadok situan natoropi. Jadi dina pinaherbangi pustahai jongjong masadok bangsoi. Dungi dipuji si Esra ma Jehovah debata nasun timbuli. Jadi sadok bangsoi mangalusi madok. Amin, amin. Tol-tol ia tangan nasida dopak gijang. Laos songoni nasida marsoba. Jala martangiang tu Jehovah. Pola manukuk bohi nasida dais tutano. Nang si Jesua, si Bani, si Serabia, si Jamin, si Akub, si Sabetai, si Hodia, si Maseya, si Kelita, si Asaria, si Josabat, si Hanan, si Pelaya dohot halak lepi mangapoi bangsoi mamarateatehon patiki laos jongjong anggo bangsoi di hajongjonganna. Nasida pe torang do maja di bagasan buku patik ni debata jala di pajojor lapatanna asa dapot nasida atusanna najina hanasidai. Ido sahana
Martua doaka na tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Maredehita sian buku ede HKBP nomor 677 ayat sada dohot ayat 4. Padonganin ni debata di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat. Ia permulaan ni ulaon seding di Pulau Rupat mamuka sia tahun 1900-an, marhite pangajarion tu akadak danak hinobasan ni SL Pak Pahan, PB Marbun, dohot P siahaan. Masay denggado parsauran nasida natolu maradopon suku akit, mabahen tubuh sihol ni rohani suku akiti majakon pakobasion taringot tu pendidikan dohot kesehatan. Hinorhon ni sihol ni rohana sidai gabe dipangido SL Pak Pahama marhite padita alman badia siahaan natongon marhobas di HKBP Duri asa dipatupa seksi sending HKBP ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat. Alani di tahun 1900 lalu ditopot seksi sending HKBP ma Pulau Rupat laho mangaranap akan narikot si patupaon dalan marbarita nauli di Pulau Rupat. Aidang na kuhailahon barita nauli ay haguguon libata do ini paduahon nasa napersea halak Jahudi jumolo dungi dohot do halak Junani. Haroro ni barita nauli tuhuta hutan ayu. Tongon di ari 7 April 1960 sahma di hutan ayu ima DS Karitonga nagabe ketua sending HKBP Ujui padita alman badia siahaan natongon marhobas di HKBP Duri rap dohot guru marolop silitonga. Di pahobar nasida madiri nasida maradopon masyarakat natoropan sian nasida ima suku akit. Dungi di pajongjong masikola dasar jala disima marsiajar toropni 42 halak nama rumur nama ragam-ragam.
Dungi tongon di bulan Mei 1960 sia, di tongos HKBP mas sada halak pelayan kesehatan ima namar goar Aston Tumanggor. Marhite pakobasion di bidang pendidikan dohot kesehatani, gabe tarpatupa maulaon pendidikan nabadia tongon di hari 28 November 1970 sada tu 120 halak. Ima ari padidion na parjolo di pamasa, jala laos ari ima dirajumi nagabe ari hatutubu ni hakristenon di Pulau Rupat, hinobasan ni Departemen Sending HKBP. Mamukasiani gabe adongma dua haporluan ni persikolaan, ima inganan marsiajar dohot inganan parmingguan. Dungi di hari 5 Agustus 1987, di pamasa mapeletakan batu pertama bangunan gereja di Hutan Ayu. Dung sidung bangunan gerejai diresmi homai tongon di hari Minggu tanggal 6 Desember 1987. Puji hamuma Jehovah, baritahon hamuma goarnai, pabotohon hamuma di tonga-tongani akka bangso, akka papahenanai. Haroro ni barita nauli tu huta Sungai Bantal. Di patupa do ulaon sending di Sungai Bantal marhite na pajongjokon parsikolaan. Inganan ni halak akit laho marsiajar majaha dohot manurat. Alani i di pajongjong ma parsikolaan tongon di hari 5 Oktober 1970 sada, jala marsiajar madisi torop ni 44 talak. Dungi di patupa mamuse padidion nabadia tongon di hari 25 Desember 1970 sada. Naing pabotohonon ni di bata, surung ni hamuliaon ni hahomyoni. Di tonga-tonga di akka parbegu, ima Kristus di bagasan hamu, si horhon pakirimon di hasangapon. Haroro ni barita nauli tuhuta Sungai Carok. Di patupa do padidion na parjolo tu 30 halak sian pangisi ni huta Sungai Carok, tongon di hari 28 November 1970 sada, maringanan di gereja HKBP Kacak Hutan Ayu. Dungi di patupa ma parmingguon di huta Sungai Carok di bagas ni ruas ala sojongjong dope bagas gereja nasida. Dung pe di tahun 1970 di pajongjong mabagas gereja di huta Sungai Carok, jala mamuka sianima nasida marminggu di bagas gerejai. Godang ma tongon na binahin ni Jehovah tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Haroro ni barita nauli tuhuta Sungai Raya. Di tahun 1960 siama parjolo sahali di patupa parsaoran maradopon pangisi ni huta Sungai Raya. Anggiat boy mardalan ulaon marbarita nauli dohot pendidikan. Hobartusi di tongos Departemen Sending masada halak guru namar goar M. Tambun tongon di tahun 1960 siai. Di hobasi nasida ma ulaon pangajarion suang songoninang pakkobasion di ngolu partodion. Dungi laos di pangido pangisini hutaima muse asa diajarhon tu akka ianakon nasida, parbinotoan taringot tu nama jaha dohot maretong. Akup nii laos dosma tahini pangisi ni hutai lao paulihon parsikolaan. Ay songonondo di tonahon Tuhani Tuhami, na hupadiri doho bahin panondang di akka si pelebegu, bahin haluaon rodi ujung di tanoon. Haroro ni barita nauli tuhuta kuala sipur. Di bagasan pakobasion na holistik do nang ulaon marbarita nauli di Kuala Sipur. Ima marhite pelayanan kesehatan, pahirason roha,
dohot mamaritahon barita haluaon tu akka parhatasiat na adong di tonga-tonga ni hutai. Nang pesongoni hola dua hala do sian tonga-tonga ni akka parhatasiati narade majalo padidion nabadia. Tongon di 6 Maret 1983 di Gereja HKBP Sending Hutan Ayu. Alaidung di tahun 1984 lam toropdo sian tonga-tonga ni akka parhatasiat di hutai narade pasahat dirina laho majalo padidion nabadia. Dungi di tahun 1985 di pajongjong mabagas Gereja HKBP Sending Kuala Sipur. Alai jalaon muna do hagogoon nito di perbadia nasunggop Tuhamu. Gabi sitidangi kumahamu di Jerusalem, dohot di Sadok Judea, dohot di Samaria, sahat roh di ujung ni tanohon. Haroroni barita nauli tu hutagunap. Dipuka mapajongjong pos pekabaran Injil di hutagunap di tahun 1910. Permingguan na parjolo, ima na nidohotan ni torop ni 30 halak. Di patupa mapadidion na parjolo tongon di ari 25 Desember 1910, hinobasan ni Padita Alman Badia Siahaan, Direktur Departemen Sending Hatihai. Dungi, ia di bulan Mei 1910 di pajongjong mabagas Gereja, jala diresmihon di ari 20 Desember 1910. Alai dung di ari 31 Agustus 2014, di Patupama peletakan batu pertama pembangunan bagas Gereja nai baru jala permanen. Marhite ragam ni pangurupion, gabe tulus ma pembangunan Gerejai jala diresmihon di ari 14 Desember 2014. Jamitahon hatai, hajongjokon ditiki na une nangso une, pisang, paingot, apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamudayon. Ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat di Obas na Parpudion. Dung bongot barita nauli tu Pulau Rupat, tarida ma di bagasan partikian nuaingon, naung lam tu majuna pangisi ni Pulau Rupat, lumobi mai di ngolu pendidikan dohot pertanian. Nakpe songoni, tong dope masai rikot panugunuguon tu nasida, asalam malo jala pistar taringot tu parbinotoan, dohot pangatusion pahebakon peternakan, dohot pertanian, lumobi mai pengolahan lahan gambut asagabe lahan pertanian. Permulaan ni hapistaran odo, tuhori hapistarani, jala tuhorhon sadok nanionom tumuhor pangatusion. Pakirimon ni Biro Sending HKBP dung 50 tahun sending di Pulau Rupat. Ikon udutan ni Biro Sending HKBP ma ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat, lumobi di huta Sungai Carok, Sungai Perpak, dohot Sungai Pong. Pahisaton jala pahebangom manian ulaon sendingi, marhite na pajongjokon sending station. Songon parbue ni naung 50 tahun ulaon sending di Pulau Rupat. Akup nii, pajongjongon manang rumah singgah tu akka dongata na di Fabel. Lam takasma hinahebang ni pegabaran Injil holistik, marhite na pajongjong pusat pelatihan lao pahisaton ekonomi dohot pangatusion taringot tu pertanian selaras alam. Aidang adong naso tarpatupa debata. Puji Bajahoba aletod diku, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Marede hitasian buku ede HKBP nomor 362 ayat 1 dohot ayat 3.
Tahati dakon maha porseao tai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pergugona sohatu dosan. Na tuma pelangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai. Iman at tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya ton di porbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pahunguan ni Silatus. Na may taterpajal loy bana di hau pinar silang, na tua tubanaw torudong di tanom. Na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul di samon debata Jahoba, amanay pargogo na suhatu dosani, di simay bana, pay mamulak sogo tanoon, mangumnya halak na mangulu dohot na mati. Au porsea diton di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatain na madog, mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Kor ama Ebenezer.
Shalom. Warta jemaat untuk kita minggu ini adalah sebagai berikut. 1. Nama minggu hari ini adalah minggu ketiga setelah Epifanias dengan topik Yesus do haguguk nihatai atau Yesus penggenapan firman Tuhan. Yang kedua statistik, yang ketiga Dewan Koinonia. Seksi sekolah minggu, pendaftaran guru sekolah minggu, sesuai aturan dan peraturan HKBP bahwa periode guru sekolah minggu selama 2 tahun. Oleh karena itu, bersama ini disampaikan bahwa Gereja HKBP Makassar membuka pendaftaran penerimaan calon guru sekolah minggu periode tahun 2022 tahun 2024. Pendaftaran dapat disampaikan kepada Ketua Dewan Koinonia, Seksi Sekolah Minggu, dan Sekretaris, dan ditutup pada tanggal 12 Februari tahun 2022. Tuhan Yesus memberkati. 4. Dewan Marturia. Sehubungan dengan masih sedikit yang mendaftar untuk menjadi operator LCD dan soundman untuk melayani ibadah di Gereja HKBP Makassar tahun 2022, dengan ini disampaikan bahwa gereja masih membuka pendaftaran untuk LCD 6 orang dan soundman 6 orang. Demikian disampaikan. Tuhan Yesus memberkati pelayanan kita, kemuliaan bagi namanya. Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, dana pensiun. Gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun HKBP. Sesuai surat Eporus HKBP nomor 367-C04-3/2021 tanggal 9 Maret tahun 2021, hal dukungan dana untuk dana pensiun HKBP dan warta jemaat tertanggal 9 Mei tahun 2021 tentang gerakan Rp1.000 per hari atau Rp30.000 per bulan dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia dan mendoakan dan mendukung program dana pensiun HKBP seperti yang tertulis di buku ND nomor 170 ayat 1. Ia aiksa tetek nautik doi, molo sai manetek mangalatapi. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. Ketujuh, persembahan. Pada hari ini Minggu tanggal 23 Januari tahun 2022, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk 50 tahun sending di Pulau Rupat. 8. Ibadah. Acara tata ibadah. Pada hari ini Minggu tanggal 23 Januari 2022, gereja kita memakai tata ibadah 50 tahun sending di Pulau Rupat. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. Kesembilan, pengumuman. 1. Telah ditemukan 1 buah amplop berisi uang Rp152.000 di bangku depan sebelah kiri pada ibadah Minggu tanggal 9 Januari tahun 2022. Barang siapa merasa kehilangan dapat menghubungi sekretaris. Tuhan Yesus memberkati. A2. Jadwal periodisasi seksi-seksi. Berhubung pada bulan Februari tahun 2022, periode seksi-seksi 2020 sampai 2022 di tiap-tiap dewan akan berakhir dan akan dilaksanakan pemilihan kembali untuk periode 2022-2024. Berikut ini jadwal pemilihan seksi-seksi pada tiap-tiap dewan. 1. Dewan Koinonia. 1. Kategorial lansia. Hari Sabtu tanggal 29 Januari tahun 2022 pukul 12.00 sampai dengan selesai. Acara bona tahun dan pemilihan pengurus di tempat gedung sekolah minggu. Yang kedua, kategorial AMA. Hari Kamis tanggal 3 Februari tahun 2022 pukul 18.00 sampai dengan selesai. Acara pemilihan pengurus tempat gedung sekolah minggu.
Yang ketiga, kategorial paropuan. Pada hari Sabtu 5 Februari tahun 2022 pukul 12.00 sampai dengan selesai. Acara bona tahun dan pemilihan pengurus, tempat gedung sekolah minggu. 4. Kategorial remaja. Hari Minggu tanggal 6 Februari tahun 2022 pukul 12.00 sampai dengan selesai. Acara bona tahun dan pemilihan pengurus, tempat gedung ibadah bahasa Indonesia. Yang kelima, kategorial NHKBP. Hari Minggu tanggal 13 Februari tahun 2022 pukul 12.00 sampai dengan selesai. Acara bona tahun dan pemilihan pengurus, tempat gedung bahasa Indonesia. Untuk seksi sekolah minggu, guru sekolah minggu, dan pendamping remaja akan dipilih pada rapat Parhalado Partohonan pada hari Sabtu tanggal 19 Februari tahun 2022. Tuhan Yesus memberkati. Yang kedua, Dewan Marturia. Seksi musik dan seksi sending akan dipilih pada rapat Parhalado Partohonan pada hari Sabtu tanggal 19 Februari tahun 2022. Yang ketiga, Dewan Diakonia. 1 seksi sosial, 2 seksi pendidikan, 3 seksi kesehatan, 4 seksi kemasyarakatan akan dipilih pada rapat Parhalado Partohonan pada hari Sabtu tanggal 19 Februari tahun 2022. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Nyonya Insinyur M. Simatupang K.R. Boru Simanjuntak. Yang kedua, Nyonya Situa B. Banjarnahor C.G. Boru Manulang. Ketiga, Parulian Boru Pasaribu. 4. Nyonya C.J. Sipayung E. Boru Napitupulu. Kelima, Situa Doktorandus M. Sinaga MBA. Yang keenam, Nyonya Manurung Boru Sinurat. Yang ketujuh, Nyonya Situa D. Pangaribuan S.A. Boru Hutahayan. Yang kedelapan, Situa PRM Sinaga. Kesembilan, Aha Manurung. Kesepuluh, Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 11, A. Siregar. Yang ke-12, Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. 13, Nyonya J. Situmorang M. Boru Sinaga. Ke-14, Nyonya Situa K. Gultom CH Boru Pardede. 15, Risna Boru Sitorus. 16, Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 17, Nyonya Situa T. Saragih N. Boru Panjaitan. 18, Nyonya Situa G. Simatupang D. Boru Siregar. 19, Nyonya Situa Doktorandus P. Tampu Bolon R. Boru Siahaan. 20, MP Sibarani. 21, Nyonya RH Sigalingging B. Boru Lumbanturuan. 22, Edi K. Pasaribu. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 24 sampai dengan 30 Januari tahun 2020 adalah sebagai berikut. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 15 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. Ulang tahun pernikahan ada 1 keluarga. Bagian E, jadwal pemakaian gereja. F, jadwal pemakaian Sopo Talenta gedung sekolah minggu. 1. Hari Sabtu tanggal 29 Januari 2022 yang menggunakan sekolah minggu kategorial lansia. Hari Minggu tanggal 30 Januari 2022 Punguan Naimarata Borbor Marsada. Yang ketiga, hari Selasa 1 Februari 2022, keluarga J. Siringoringo SH T. Boru Simangunsong. Bagian keuangan dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Demikian warta untuk kita minggu ini, kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.
Maredehita sian buku ede HKBP nomor 170 alu laos di tikioma tapasahat peliata. Yesus romatimu bege hatana jakon buju narodo Yesus pangoluho asa porseaho macailas rohatai muse moloi asian dosage sai romahita tu surgoi laso ng magisi Roma tu Jesus nunduk kalma pambahenan mo naso kama nan sesahon na dodosami iban mudar nai macailas rohatai muse siang dosa pie sayo mahita tu surgoi laso ng alisi so ditulak Jesus Teho na asiro hado Jesus ni saipos na rohami macailas rohatai muse moloni asian dosake saya mahita tu surgoi laso ng magisi Jesus na holonggo rohana ibihalak laro ay di palua topikai unang demagohi macailas rohatai muse moloi asian dosape sayo mahita tu surgoi laso ng magisi Roma tu Jesus romatimu bege hatana jakon burju narodo Jesus pangoluho asa porseaho macailas rohatai muse moloi asian dosake sayo mahita tu surgoi laso ng magisi Damini di batana sumurong siyan saluhut na roha ima mga rajaya ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madita saluhut na hata ni debatana ng taripar di minggut ta sa darion
di nalaus di paubuk di jubileum 50 tahun penginjilan di Pulau Rupat, ala laus di Padomu, jala laus di Pasada, jala laus serentak dohita di Sadok HKBP, mamakai ibadah sadarion, bahwa lasni rohata di pasu-pasu ni Tuhata, di hajong-jongan di penginjilan di Pulau Rupat, naung gabi jongjong sahatu sadarion, pola nunga adong 1047 halak di Pulau Rupat 2 na nilayanan ni Seding, jala taba muse 124 talak naung gabi persiapan resort Pulau Rupat di daerah Bengkalis. Alani hata ni debatana nang marsaringar dihita di pestata di lasni rohatta sedarion, imana tersurat di Lukas 4, mamuka sian ayat 14 sahat 20 sada, songnon ma didok disi. Margogohon to di ro Yesus musetu Galilea, jadi sarma baritana tu sude luat humaliangi. Mangajari do ibana dia ka perguruan nasida, jala saluhut do mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret, tuhuta hagudangan, manghutun hasomalanna lahodo ibana tu perguruani jupa ari sabat. Jadi jongjong mai ibana naing majaha. Gabi dilehon matu ibana pustaha ni panurirang Jesaya. Diukap mai jadi dapot matana ma natarsurat songonon. Songgop do tuau todi ni Tuhani, ay dimiyahi doau mabuan barita nauli tuaka napugus. Disuruh doau mamaritahon tuaka natarhurung asa malua, tuaka na mapitung asa marnida. Paluahon aka naginosagosa, mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani. Ditutup mapustahay, di paulak matu parhobas, laos hudul ma, gabi nol ma dopak ibana mata ni sudi na di parguruani, jala di hatahon matu nasida, sadariodo jupang na tersurat odeng di Nabi Nege Munai. Saya baca dalam bahasa Indonesia Lukas 4 ayat 14 sampai 21. Dalam kuasa roh kembalilah Yesus ke Galilea dan tersiarlah kabar tentang dia di seluruh daerah itu. Sementara itu ia mengajar di rumah-rumah ibadat di situ dan semua orang memuji dia. Ia datang ke Nasaret, tempat ia dibesarkan, dan menurut kebiasaannya pada hari Sabat ia masuk ke rumah ibadat, lalu berdiri hendak membaca dari Alkitab. Kepadanya diberikan kitab Nabi Jesaya, dan setelah dibukanya ia menemukan nas di mana ada tertulis, Roh Tuhan ada padaku, oleh sebab ia telah mengurapi aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin, dan ia telah mengutus aku untuk memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan dan penglihatan bagi orang-orang buta, untuk membebaskan orang-orang yang tertindas, untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang. Kemudian ia menutup kitab itu, memberikannya kembali kepada pejabat, lalu duduk, dan mata semua orang dalam rumah ibadat itu tertuju kepadanya. Lalu ia memulai mengajar mereka, katanya, pada hari ini genaplah nas ini sewaktu kamu mendengarnya. Demikian firman Tuhan. Dihamua manami ni haulongan di bagasan Kristus Yesus, boy dohonota, ditiki nama jaha natson, ditiki nama jaha turpukon Yesus,
laos di sido salah satu event manang kesempatan manang partikian di Yesus patadahon dirina pabotohon dirina na ibana anak ni debata na ibana na sinuru ni debata ro tu tonga-tonga ni Portibion hobar tu naong tinonahon hobar tu naong pinatubegehon hobar naong ni bagabagahon ni akapanurirang di padan narubi tarlumubi ma panurirang Jesaya. Takasdo di pabotohon ibana iya Jesus naro manang iya anak ni Jolma naro tu tonga-tonga ni Portibion. Adong misi manang ulaon manang parsuruon ni debata tu ibana songon anak ibana lau mangula di tonga-tonga ni Portibion. Taida nakin molo sian ayat 10 doh 10 sia adong manang napiga ulaon ni Mesiasi ulaon na sinuru ni debata tu tonga-tonga ni Portibion na perjolo mabuan barita nauli tu napogos memberitakan kabar baik kepada orang miskin mabuan barita nauli tu napogos atau memberitakan kabar baik kepada orang miskin. Napaduahon mamaritahon tuakan natarhurung asa malua. Memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan. Napatuluhon mabuan misi tunamapitung asa mernida. Mencelikkan mata-mata orang buta. Mencelikan mata orang buta. Napaupaton paluahon akan naginosa-gosa. Membebaskan orang-orang tertindas. Doh palimahon mamaritahon tahun para sinrohaon ni Tuhani. Manang memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang. Dung tabege manang dung taida sian na 5 ulaon na ni ulahon nito hatta Jesus Peter borhat dohita lau mangatusi i sian ngolu haporsiaon manang sian ngolu ni partodiot alai ihuddo sian ngolu ni partodion sian ngolu ni haporsiaon nang tungolu ni pardagingon ala searah doi ala hinorhon ni ngolu partodion mapakorhon mai nang tu pardagingon manang sebalikna sian ngolu pardagingon mapakorhon doi tu ngolu partodion ala totalitas ni ngolu ta totalitas ni ngolu ni Jolma daging roha dohot todii sejalan jala ikut saurdot doi di bagasan parnguluan asa molo taida sian na 5 pokok ulaoni apalai mana tu makas bojo parjolo tapai hutihut pelayanan ni barita nauli na masuk di Pulau Rupat lau sekaligus di parmasuk ni barita nauli di Tanah Batak manang di tonga-tonga ni gereja HKBP di sima na paling patar takas taida pengaruh pakorhon ni haroro ni barita nauli merubah pola pikir merubah pola hidup, merubah pangulaun ni Jolmai di bagasan nguluna Siganoparu. Molo di Pulau Rupat hati-hai ada orang semasuk barita nauli totu nasida lalap di Hapuguson, lalap di Haotoon, bahkan dang boy terjamin nang hahipason nasida. Alam misi na parjolo di buwan akaparbarita na uli songon nong tajahan akin di acara nong tabain na tapatupa di bagasan minggu sedarion akaparbarita na uli na lautu Pulau Rupat parjolo mangajari akaya nakon mangajari akadadanak do nasida. Diajari manurat, diajari maretong, diajari majaha. Dalam arti siap pengajarion ini di sima mulai na sida manada na lebih luas di bagasan pernguluan.
bahkan sianima gabi diatusi langkah-langkah ahdo nanang sipatu paon na di padal ninguluna ay naseleleng naon songoni mardalan ba songoni mai tanpa adong dibereng nasida nagabe contoh tiruan dan adong di boto nasida lau songo dia perkembangan di bagasan nguluna jala lau songo nido nang di Tanah Batak na julu adorang susahat parbarita na uli tung takas do say mangulu do pe di bagasan haotoon ketertinggalan bahkan dang takas do pe mangulu di bagasan hahipason ido asa dung ro barita na uli di Tanah Batak dibuan ma pangajarion parsikolaan asa tuntakas do tolu misi dibuan tu Tanah Batak dinalau mamuhai parbaritaon na uli manang haroron ya kapengin tu Tanah Batak ima pangajarion hahipason dohot barita na uli asa ima mabuka mata mabuka ngolu ni aka na di bagasan hahulomoni asa boy na sida berangkat sian hapogosoni sian hahulomoni sian akaparsahitoni tungolu nai baru marhite parbue dohot pangulaon ni barita naulii jala ido nuaeng na ninikmatan ni Huria na adong di Pulau Rupat nyandak kola Pulau Rupat naong berhasil manang naong mangula seding ni HKBP yado tabige mentawai nga dimandirikan mentawai gabe sada sinode na ginawaran na GKPM Gereja Kristen Protestan mentawai bahkan nunga gabe sada kabupaten na sida nuaing di Sumatera Barat nang pe ikon gudang nuaing tantangan diadupi na sida di haroro niya kaagama-agama na dipaksakan ikorotusi gabe lao mabuam mo se mulak ng porsea di Jesus mulak mo se tuwaga mana asing alay nung nga mandiri na sida bahkan nung nga adong sinode na sida dimandirikan HKBP baru dope sa minggu na salpu inang Hanna Borusitorus marumur 100 tahun meninggal na sida manalumeling melayani di Mentawai sian gereja HKBP Takolani nang dimandirikan songon Pulau Rupat na dibuan halak Batak na dibuan gereja HKBP parbinotoan hahipason dohot barita na uli sahat doi nang di gereja Pakpak idoban na tubu nuaing GKPPD sahat doi nuaing dohot di GKPA dohot gereja GKPS dohot kudang dope sa sitong na natai dan nuaing sugarita buka di almanaktai macegudang di si daerah-daerah seding na tahubasi nuaing lao mabuan barita na ulii mabuan hapistaran mabuan hahipason di tonga-tonga ni Jolman adong di tonga-tonga ni Polen termasuk di Malaysia adong donuaing di luar ni gereja na ngaujak HKBP di Kuala Lumpur doh di piga-piga gereja nuaing di Malaysia alay adong domang na piga daerah nuaing daerah pelayanan seding lao mamaritahon barita na uli alay lao sadong dope ditoba nuaing naik kontahubasi marhite daerah pelayanan seding di Guari Mai sending sampuara ditoba ala gudang dope di sinuaing permalim naik ko di jo muse mulak porsea tu Yesus lausido na niulani Jesus jala lausido tugas do tang jawab manaing sihobasan nanaing siulaon nanaing si patupaon ni sudi akan porsea lao mabuan barita na uli tu napogos mabuan barita na uli tu akan natarhuru nga sa malua mabuan barita na uli tu akan namapito nga sa marnida mabuan barita na uli tu akan naginosagosa ni Portibion mabuan barita pabuan nung nga adong taon para sinrohaon pabuan nung nga adong rahmat Tuhan naong diparade diaka na porsea lausido nang berlaku tuhitan wai nang penong tado kita nunga perjolo hita Kristen
Nunga perjolo hita naung majalo barita nauli nunga perjolo hita majalo Jesus di bagasan ngoluta. Mulai mungkin sian opung ni opung tan nga Kristen. Sahat tu hita sadarion. Bahkan nunga jujuk tado kanggo mulai sian opung nga Kristen nau. Alai dohonot tama. Marhite barita naulion. Perlu dope renukonota kembali. Na 5 hal ulaun ni malimi. Ulaun ni Mesiasi. Ulaun ni Jesusi. Di tonga-tonga ni parnguluot. Ati bahado hita masuk do penuaing tu golongan ni halak na pugos manang golongan ni orang miskin. Suatu kacitro hatta kamanga kenang mulo didok kita masuk golongan ni orang miskin golongan ni napugos. Tang soal banyaknya harta neng dohonon na dison. Alai boy do pogos ro hatta boy pogos pikiratta. Alai boy do mungkin pogos nang parsaorata. Boy do pogos nang hubungata dohot portibion. Tusido naing idaota pakorhon ni barita nauli merubah pikiratai, merubah ngulutai asa lam ubidang mamereng parsaoran na ubidang. Asa boy lam tatusi babuan nama mora do hita di paujak debata di tonga-tonga ni portibion hamorau tai song nataro nakin. Dang holan hamoraun di harta, alai hamoraun di pamikirion, hamoraun di parnguluon, di bagasan parnguluot ta sigano pari. Bahkan boy do hita mungkin pogos di harta nang pemelimpah di bagas. Ala dang boy tanikmati, aha nang ni basa-basahon ni debata di hita, termasuk doi satu golongan na pogoson di bagasan panguluon ni jol. Ay gudang menyimpan harta melimpah alai dang dinikmati hartana itu satu kemiskinan juga. Alani dijodoh hita asa tarasahon tanikmati basa-basa ni debata silehon-lehon ni debata di bagasan ngolutta hilalaot tamai basa-basa ni debata na lo pakyota mabelas rohata mabelas rohani dongata jala pakyotai lau mabain parsauratan na dumenggan doh debata mabay parsauratan na dumenggan doh dongata na humaliak kita. Ati bohado tong dohot na kita nuaing masuk tu golongan na tarhurung manang orang-orang tawanan. Ay boy do tarhurung sa sahalak binain ni masalah dohot kasus-kasus tertentu. Alay no borat muse, boy do tertawan halak, banang boy do tarhurung halak, dibain sibolis di tonga-tonga ni nguluna, di tonga-tonga ni pertibion. Di jodoh hitati, bado dohot hita di bagasan ni. Molo didok orang-orang tertawan, molo na tarhurung, dakolan na tarhurung di penjara nang idohonon. Manang natarhurung di lembaga permasyarakatan dakolani neng dohonon alai mehado hita asaharuar sia nakaragam nama baik kita tertawan di bagasan ngolutta sigano pari dang merasa bebas sita alani akan masa alani akan di pertibion bahkan alani pikiratta boy gabe tertawan hita di bagasan ngolutta bahkan alani akan pergumulan natadopi boy gabe tertawan ngolutta. Di sido na yang disodangi hata ni debata, di sido na yang disodangi Yesus Kristus sita, marhite turpuk sadarion, ala ibana Yesus nang rotu tonga-tonga ni portibion, ibana do penggenapan ni hata ni debata, penggenapan firman Tuhan nang ro jalan nang hadir di tonga-tonga ni portibion. Ati buhado na dohot kita nuaing na somarnida be, termasuk golongan orang buta. Dang boy taida na humaliak kita, kondisi ni na humaliak kita. Di sido ra peran, di sido hata ni debata, naing maujoh hita, asa lam tabukka pikiratai, tabukka rohatai, tabukka matatai. Mata ni pamatang taon, mata ni rohata, mata ni hapor siauta, naing bukaotai, lau mamereng, na humaliak kita. Asaboy dai ko takas do borhas yan hata ni debata ala ido lau mangbuka nasa na mabay kita tertutup mabay kita dang marnida di bagasan ngulutta na mabay kita marnida
diaka parsaurata di tonga-tonga ni pertibion. Hati bahado penuaing siadong na menindas sita. Hati bahado peadong na manggosa-gosa hita ulaun ni sibolisi. Tusido noaing hata ni debata ng madjo hita. Asa malua hita siyan aka ketertindasan binain ni pertibion. Ketertindasan binain ni aka huaso-huaso ni pertibion. Mungkin na binain ni sibolis na menggosa-gosa hita na menindas hita. Apalagi diaka parsaoran dohot na humaliak kita. Boy do gabi gudang tahapor siyai marhite siya nakabarita berita do pangajaran na tajalo siya nakadongat. Gabi mabeni tertindas sita. Disido na yung disungguli hita, marhite na majalo barita na uli, marhite na majalo Jesus di bagasan nguluta, asa haruar hita, siyan ketertindasan, haruar hita siyan naginosa-gosa ni pertibion. Ala nunga adong barita las ni roha, ima rahmat Tuhan telah datang, nunga ro debata, jala di parade debata di hita hanguluan na saling liling na, tusido hita na yung diajak jala dia rahon, tusido hita na yung dibuan, tusido hita na yung borhat, lau menuju tu asi ni roha ni debata, manang tu tahun para sinirohaon ni debata di bagasan ngulu. Akanong merasakan ni, akanong majalo haluaw ni, nong majalo barita na uli, ido na lau sekaligus ditugaskan, manang dipaborhat, lau mangula ulaw ni, dohot may bana bertanggung jawab mamaritahon barita na uli tu na pogos, dohot may bana mamaritahon barita na uli, asaboy malua halas yan hurungan na, dohot may bana mamaritahon barita na uli, asaboy malua halak siyan na mapitung justru marnida, boy madohot ibana, dohot paduahon akan nagnosa-gosa. Bahkan boy dohot, paborhat halak, gabi dohoti mamereng, makilalahon, asin ni roha ni debata di bagasan ngulu. Dohoti bana manada, pabua nong adong do jaminan, ngulu na saling liling na pinaradi ni debata. Asat tu sido hita dohot borhat nong manada nong makilalahon, bohado Mesias nong ro di tonga-tonga ni pertibion. Iko dohot hita mamaritahon ni, iko dohot hita makajongjoko ni, iko dohot hita mabuani di tonga-tonga ni nomaliak kita. Alas ito tong doadong napogos di tonga-tonga ni pertibion, saya dong do totong na say tertawan di tonga-tonga ni pertibion, saya dong do na mapitung nuaing di tonga-tonga ni pertibion, saya dong do na tertindas nuaing di pertibion, ala ni tusido hita borhat, tusido hita ditugason akan apursea jala naung makilalahon, haluaon naung pinatupan ni Jesusi di bagasan. Ido naniula jala ido na pinatupan ni aka amata inata naong marhubas di ulaon setting. Dung dihilalay bana haluaon na pinatupan ni debata di bana, siya ni may bana borhat mamilihod dirina. Macetorop do aka parbarita na uli naikon menderita anggo secara fisik, menderita secara perdagingon, alai ala dihilalai bana jala ditadde bana pabahenan ni debata, sianido bana diohot semangat na luar biasa, borhat marbarita na uli, mabuan haluaon, mabuan las ni roha, mabuan haulion, di tonga-tonga ni ngulu ni halak, di tonga-tonga ni ngulu ni jolma di pertibion. Asaboy dohot hita borhat tusi, asaboy hita dohot borhat mangulaw-law ni, asaboy hita borhat law paluahon halak, adong do diajarhon marhite turpuhon na naing sihanguluhonotta, manang persiapatta law mangulaw-law ni, persiapatta law bertanggung jawab son halak na mabuan haluaon, mabuan las ni roha, di nahumalia kita di tonga-tonga ni pertibion. Na perjolo ikon tetop maniop barita na uli di bagasan nguluta. Berpegang kepada firman Tuhan, ido dasar, ido ojahan, ido nagabe, dalata lau mabuan barita na uli.
hita manuaing mamereng kamanga kenang saro di dia mahita nuaing nama jaha dohon nama bege dohon nama niyo barita nauli molo hurang dopeta hilala nunga perlu ta perdalam tapagudang majaha barita nauli manangihon barita nauli nunga gumudang nang takas borhat hita di bagasan barita nauli di nasa ulot ta sigano pari ati bohado tanga pala takas ati bohado ati dang pola mamora hitan waing di bagasan hata ni debata di bagasan barita na uli di sungguli manuaing di jo mahitan waing lampamora dirikta di barita na uli halak na mangolo di bagasan barita na uli halak na mangolo di bagasan hata ni debata ido na termotivasi ido na terdorong jala ido na olo mamilihon dirina mamilihon na dong di bana alaho para raton barita haluau ni barita las ni rohai di tonga-tonga ni Portibion. Moladong do pesenay mabuan jalan na si patupa mabain sahit tudongan na mabain jut rohani dongan na tetu dohonot tama dangulaun ni akan namaniyo barita na uli. Alay halak na si totong berpegang tu barita na uli pasti do mangula ulaun lomo ni roha ni debata mabuan las ni roha mabuan haulion mabuan akatona ni debata ni debata di tonga-tonga ni Portibion manang di dia pehita mari ngula manang di dia pehita karejo manang di dia pehita di paborhat alai gabe sibuan las ni roha sibuan barita nauli ido karakter ni halak Kristen ido karakter ni akana porsia di Yesus Kristus napaduahon modal dasar lao mangulahon barita nauli lao mamaritahon barita nauli lao patakason mabuan barita las ni roha di tonga-tonga ni Portibion olo di ajar jala olo totong diarahkan todi ni debata ido na taida diturpuhi di luka sopati dung sai Jesus di junia kasibolis dibuan tod di ima ibana jala tod di ido mangajari ibana mabuan tu bagas joro mabuan tu sinagog lau majahat sian jisayai lau majahat turpuhon nang pede batado ibana alay dia raho tod di margogohon tod di ibana asaido gogo di halak na Porsea asaido gogo di halak Kristen asaido gogo di akananaing mabuan barita las ni roha di tonga-tonga ni Portibion olo mga sahon tod di ni debata dang mga sahon dirina dang mga sahon pikiran boy do tauji ka mga kainangi di bagasan ulaw talo di bagasan pabahinat molo holan alani keinginan daging molo holan alani asa denggadi begi halak bodo dohnotai alani Portibion doi alani pardagingod doi alai molo na ni togihon ni todi ni debata pasti doi perbue ni haporsiaun perbue ni panadaun perbue ni naung tatada debata mangula di bagasan nguluta di sima hita berbuat baik di sima hita mabuan barita nauli di sima hita buan barita las ni roha di tonga-tonga ni Portibion asa macai arga majalo todi ni debata di bagasan nguluta mengarahkan kita mabuak kita mangajari kita ido panidangion ni haporsiaun na setadok siganu minggu au porsea di todi porbadia asam molo nang porsea hita di todi porbadia sai ido manang matua ido manogu-nogu hita mengarah ke kita mangula-ulaun mabuak kita tu ulaun lomo ni roha ni debata ai dakkeato di ni debata mabuak kita tu hal-hal na sodenggan dakkeato di ni debata mabuak kita justru menyesatkan hita alai justru mabuak kita tu ulaun las ni roha mabuak kita tu ulaun nadenggan mabuak kita tu ulaun lomo ni roha ni debata di tonga-tonga ni Portibion alani macayarga berpegang tu hata ni debata macayarga situ tu naing majakot todi ni debata mamakke todi ni debata di bagasan nguluta mabuak kita lau mangula-ulaun apalagi di tonga-tonga ni huriat asamar sangap debata jala boy lam rarat barita nauli di tonga-tonga ni Portibion boy lam rarat barita nauli di nahumaliak kita ala sudedo hita di jow sudedo hita dipilit sudedo hita ditugaskan
mabuan barita las ni roha, mamaritahon barita las ni roha, mabuan sodang nauli di tonga-tonga ni Portibion, asa lam taba lam rarat bilangan ni na Porsea, songod dongata ng Porsea, siyan pulau rupat, margogo na sida, gabi doho musin na sida, sodang na baru, barita nauli na baru, di tonga-tonga ni na humaliang na sida, nang di tonga-tonga ni Portibion. Jala sa tatangyak ko masong parbuan ni Porseota, akka ulaw parbarita na uli, ulaw seding. Jala sa itong lupa hita, diaka napasahaton persembahat, di napasahaton ucapan syukur, say na julo takyata lupaho ni untuk ulawn sending, dohot ulawn diakonia, naing manungguli naing hata ni debata pasunggulut kita sadarion, asa dohot musemulak kita, semangat marseding, marhite naolo manupahi ulaw sedingi, semangat marseding, marhite naolo mamaritahon barita na uli di tonga-tonga ni nahumalia kita. Amin matang yang mahita. Mauliate matuhan hupasat tami diho. Ala diurupi jala diajari hodo hami lam mangatusi ulaommu di harorom tu tonga-tonga ni Portibion. Mabuan haluaon dot las ni roha di hami. Mabuan hati urod di hami. Mabuan hanguluan dot kebebasan, apalagi di nanaing majalo hami di ngulu nasa liling nililing na pinarademi. Jalalos di juhodo hami dohot lau mangulahoni, songon hami akayanakon, hami nang tinubus mo nang hinokop mo, dohot mahami sibuan barita las ni roha, barita haluaon, sodang hati urod di tonga-tonga ni nahumaliak kami. Jalalos dohot mahami, lau mabuan barita na uli, maritin alam dohot tami manupahi, akaulaon seding, ulaon diakonia di tonga-tonga ni Huriam. Ay gudang do na tertinggal, gudang do nuaing na dibagasan hahulumon, gudang do na ikot dohot na sida, tuhara John mi, marhiti akaulaon ni parbarita na uli, dohot mahami manang yakon, dohot mahami ng manupahi. Tarlumobi dibagasan sa darion, diolopolop ni Huriam, diolopolop ni dongan namin na di Pulau Rupat, naunggok 50 taon dung jongjong, dung mangulaho, dung masuk na sida gabi ak kasisyan, parar malas ni roha na sida, dohot ulupulup na sida sa darion, lampahoton doho patorason haporsyaon na sida, dohot semangat marulaw seding, asa dohot na sida mamaritahon barita na uli, di nahumaliang na sida. Jala pasupasom mo, nang akaulaw seding dia kainganan na maragami, naong ni paborhat ni Huriam, say mabuan las ni roha manasida, hahipason, habisuhon, dohot di barita na uli na sahat tu nasida, asalam maju nasida, jala mangulu nasida, di bagasan lomo ni roham. Di batama nami, lausong ni pasaton nami dotuho di bagasan sadarion, di sudea karencana di tonga-tonga ni Huriam, di nahupai mahami di haradeon niya kadongan nami, lau mendaftarkan diri na asa dohot marhobas mangula di tonga-tonga ni Huriam, marhiti pelayanan tuak kayanakon sikolaming, marhiti pelayanan sebagai operator LCD do son men, tukoma Tuhan na mangukap roha ni sudi akaruas ni Huriam, lau mamilihon diri, mamilihon tikina do kesempatan na mangula di tonga-tonga ni Huriam, apalagi mamilihon akahabisuhon na ni basabasahom talenta na pinasahatmu di nasida. Losong ni pasat tami do tuhon nang program di tonga-tonga ni Huriam, dinanay patupa rapat periode di seksi-seksi, di Dewan Koinonia, di Dewan Marturia, dohot di Dewan Diakonia, tung sudi matuhan pasu-pasu, sudi matuhan ho na mangatur na umuli na dumenggan di perdalanan ni Huriam tujuluan ni Aryo. Losong ni pasaton nami do tuho nang akadongan nami, natongon di bagasan parsahiton nuaing,
Ninang Nyonya Insinyur si Matupang boru si Manjuntak, Nyonya si Tua Banjarnahor boru Manulang, Parulian Pasaribu, Nyonya si Payung boru Napitupuru, Amang si Tua Petranus M Sinaga, Nyonya Manurung boru Sinurat, Nyonya Sintua de Pangaribuan boru Tahayan, Amang si Tua Perem Sinaga, Amang si Tua Aha Manurung, Nyonya Naibaho boru Pasaribu, Amang Asirigar, Nyonya Te si Tanggang boru Huta Barat, Nyonya si Tumorang boru Sinaga, Nyonya Gultom boru Pardede, Risma boru Storus, Nyonya Silitonga boru Samosir, Nyonya Saragi boru Panjaitan, Nyonya Simatupang boru Siregar, Nyonya Tapubolon boru Siahan, Amang MP si Barani, Nyonya si Galingging boru Lumantoruan, anak nami Edi ka Pasaribu, dohot na sohago arak kami, nuaing tukoma Tuhan na mga lehon hamamalum di nasida. Jamaom mo pamatang nasida, jala pasupasuhonom mo kaubat na pinak nasida. Lehonom mo gogo di nasida, ganup ari, mangalo sahit siya pamatang. Jala pasupasom mo kasi panganon dohot obat na ni pangan nasida. Ang tibu nasida Tuhan, marhahi pason, boy marlas ni roha, boy manguduti ulaon na, boy manguduti akan na nagsipatupon na dingulu na si ganupan. Jala pahot na sida totong makaporsyayo, marsigatong tuho, mangalualo tuho, dinasa pardalanan ni ngulu na sida. Losong ni pasaton nami tuho akadongan nami na marukil na marsak, na bergumul nuaing di bagasan ngulu na. Tuko Tuhan na mangurupi, lehon solusi lehon jalan keluar di nasida. Asaboy manatap nasida di hagugom budok di huaswam. Jalaboy manatap nasida na dumengga dope di juluan nyari, di ari ni ngulu na pinasahatmu di nasida. Losong ni nang disudi ruas ni huriam, namar ulang tahun, dohot nang marulang tahun di bagasan na mingguon. Homa Tuhan, nama masu-masu nasida. Nang dilako di nasida gajang ni umur, lam tabaamu di nasida gajang ni umur tujuluan nyari. Asa boy Tuhan, lam marlas ni roha di nasida di bagasan nguluna. Lam tabamu Tuhan nakapasu-pasu di bagasan nguluna. Pasu-pasu las ni roha, pasu-pasu gajang ni umur. Dohot dihasisikop ni Panguluon di nasida ganuk. Tarlumobi pasu-pasu lau manada di sudi huasom. Nasa totong manodangi mga ramoti, dohot madjagay, dohot napasahaton narikoti di bagasan Panguluon nasida. Asa sa diboto mamuzi do pasangapok ko. Nang dia ka na marulang tahun di pernikahan pe. Tong maho Tuhan na mamasumaso. Homa Tuhan na mga lon kebahagia di nasida dia kaparsaripion. Losong ni Tuhan pasato nami do tuho nang saluhut akadongan nami na tongon nuaing marukil dia karagam minamasa di tonga-tonga ni Portibion ala niya ka kecelakaan ala niya ka bencana tukoma Tuhan na mangurupi na madongani nasida leho nomu pos ni roha di nasida di bagasan Panguluon nasida. Losong ni Tuhan pasato nami do tuho nang pamareta nami. Pasu-pasu pamareta nami, pasu-pasu ng bangso nami. Sa iluasom mo pamareta nami do bangso nami, lam mabuan kasejahtera di hami, dohot mabuan hasunangan, dohot hadameon di tonga-tonga ni bangso nami. Asa totong boy lasroha nami, marulup-ulup pami, mangula-ulaon nami si ganupari, dohot boy lam denggan parsoran nami, hami sama na hami. Tarlumubi di kobi sa pulusia, sa totong urupamu pamareta nami, lau manggotapon matarantay na, unang besay rarati, diakap, inganan na maragami, alay buhay berahiri, jala buhay marhay paso margugo hami sa luhut na tujuluan niyari. Jala gudang donuaing di partikianon ng ruas ni Huriam, na mga dopi demam berdarah. Ho Tuhan na margugoy ho pamatang nasida, ho Tuhan na mangurupi nasida, sa ipahot na sida di bagasan asin ni Roham, jala totong tordim madongani na sida. Asa serong semangat na baru di bagasan ngulu na sida mga losaiti,
Paboleh honom hai pasun nai baru di nasi dagan umar sadasar. Atong ko diho mahami Tuhan. Pasu-pasu urupi dongani hami dia karencana nami. Di perdalanan nami di pakobasion nami. Dohot di sudita he program di tonga-tonga ni hudiamon. Tunga sini rohamma. Nama ngalinggomi manodangi. Asam berdalak kuriam ho Bartolomoni roham. Di bagasan Kristus Yesus. Tangihun jala oloi mapangidoan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamar hite ede nomor 124 ayat sada laos tapasahat ma piliata laho dalatta manupahi ulaun ulaun seding dohot udau barita nauli apalagi di dongata na di Pulau Rupat.
pasahat mapilian na tapapungon to de bata martang yang mahita. Ali de bata ama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na denggan, dohot nasaw libasan na maliutus. Upasahat tami masyan na nilihon mi to hami pilian nami to ho. Say jalo magawiwap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilianon. Pati bulo na rajamu di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami gudang ni si leon-leon mi to hami. Asalam girgir hami madok mauliate to ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana di leon Ali Tuhan di bata para sirohan na sumurong jala ama nami. Upuji hami maho ala di leon ho barita na uli na siyan anakmu Tuhan Jesus Kristus si panguluhon hami. Say pergugoy mahami marhiti-hiti tordim. Asa huoloy hami hatam. Nunga hubigi hami paretami. Disuruh hodo hami mamaritahon barita na uli. Asa hubaritahon hami Tuhan Jesus si pangului. Tuhalak si pilibegu, dohot parugamo na asing. Sa ilang patorop na posom, pangula si suruon tu na di hahulomo ni dope. Upang idohami dope tuho, pasu-pasu makong si barmen tu ganup luat. Tu pahima akka pangula di harajon mo na diliat portibion. Tu pahi sude perguruan, asalam tibul harajon. Say ramoti ma biro seding hakabipi, doh sudi na mangula disi. Saya poi hamion sudi, asamarlas ni roha hami para raton harajon. Sayoloi ma nahupangido hami, alan ya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua gijang, say pinurbadia magwarmo, say Roma harajon. Say saut malomon ni roham di banu tongon son na di banu agijang. Lehon matuhami sidero ng uluan siya pari. Say sama dosa nami soon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon to pangunjunan. Palua mahami siyan panghago. Mulak mahamu di bagasan dami jalohong ma pasu-pasu siyan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutordim.
Shalom, salam sehat matita saluna. Roma tu Jesus, Roma tibu, bege hatana jakon burju, narodo Jesus pangoluho, asa porseaho, macayas rohat na imuse, molohi asian bersabe, say romahita surgoi laso ng marisi Roma tu Jesus hundok pama pambahenan mo na sotama naisasao na dodosani iba'y mudar nahi macayas rohat na Roma tu Jesus hatoporo aso ditulak Jesus peho nasi rohado Jesus say bos marohami majalas rohat tay muse molohi asian bersabe say romahita surgoi laso ng marisi Roma tu Jesus na holonggo rohana ini halak naro ay di paluwa ton di kai unang demagohi macaylas rohat tay muse molohi asian bersabe say romahita tu surgoi laso ng marisi Punguan Parupuan dimohon tinggal untuk latihan kor. Foto dulu katanya, Mang. Oh.